Sláinte na nóg, Seachtain na Sláinte. Pictiúr a hain. Sa pictiúr seo má an luan atá ann ag leathuair tar sin é, agus tá príomhaine na scoile ag tuairt fógra do na daltaí ar an idirchum. Dar lé, Seachtain na Sláinte tá ann ar scoil agus chuirfar béim ar chláinte na naltaí a churchan cín le ling na seachtaine. Pictiúr a dó. Mar chuid de Seachtain na Sláinte, déanann an scoil iarracht na daltaí a spreagadh chun páirte ghlacha i gcúrsaí spórt. Agrítear cluiche pelle idir na daltaí agus na múntóirí i barc na scoile. An sin, i hallan na scoile, chuirtear ranganna aclaíochta ar siúl de daltaí agus buineann siad an-tainmh asta. Pictiúr a trí. I gantín na scoile tá bia slán túil ar nós torthaí, ígart agus arán domhtaí ar díal agus tá an-tóir ortha. Feicimid an sin buachal amháin agus bia gasta áithe aige. Is léir nach dtéigeann sé go ndéanann bia mar seo dochar don Sláinte má itar an nomarcha de. Pictiúr a ceathair. Chun airgid a bhailú le haghaidh trealamh spórt an scoil reachtáiltear siúlóid áirithe agus is imeacht ráthúil amach is amach é. Ghlachann idir bhúntóirí agus ghaltaí páirt sa túlóid lá Greenfur amháin. Pictiúr a chuig. Sa pictiúr seo labhraíonn íchainteoir faoi aibeanna bheabhair Sláinte leis na daltaí. Spreagann sí na daltaí labhairt lena dismóthóirí nó lena múntóirí má tá aon rud ag cur isteach ortha. Gan dabht tá na daltaí ag éisteacht go géir leis an gcomharla. Pictiúr a sé. Tráthnóna ine tá ann agus feicimid an príomhide ar an idirchum arís. Molann sí na daltaí as na hiarchtaí a rinne siad le ling Seachtain na Sláinte. Seachtain den sco a bhíontaí agus tá an príomhide fíormhuaich de gach duine. Ceistena. Cad atá ar siúl i hallan na scoile. Cén sort bia atá ar fáil sa cheantín. Cén fá a bhfuil siúlóid ortha ar siúl.